Police report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. May isa motosiklo iti nabandonar iti sangwanan ti Soyo Elementary School, National High School, iti Dingras, Ilocos Norte. Tinadakamat nga motosiklo ket nakita pa iti July 6, 2025, alas 6:35 iti Rabi, particular iti Abay, dati may isang pagasolinaan iti nadakamat ang lugar. Ti motosiklo adaan iti plate number nga 1336-0449396 na reticate na indosaren iti kwarpo ti pulisya. Asinuman nakikuha ti motosiklo nga almost a week nga naka parking iti lugar ket makandala makiruman iti PNP pa nakabigbig masapong nga itukod talaga ito'y dokumento mangipakita nga kukwada dato'y nabandonar nga motosiklo iti nadakamat nga lugar, Idol Bernard. Kung nati PNP amin dagito'y ket masapos nga may endosar iti korpo ti pulisya ang mga tana takaw wano ano sar iti krimen dagito'y nga vehikulo, Idol Bernard. Marag sa kami ti PNP gabutawan nga interes nga nagitaray dati nakaparada ang motosiklo digit inpakam mo tinakita nakadlaw nga almost one weekend nga nakapark iti mismo sangwanan iti pagadalan iti Dingras, Ilocos Norte. Iti nagpatnag, Idol Bernard, aunpay tinaning tata nga di manong report manipot iti Ilocos Norte Police Provincial Office na barbaring peaceful kadato'y nagpatnag kapoy kastakita tultuloy iti nasimbeng nga panagturok tayo panangnanam iti nalamis nga panyampuna kung parang kini Baguio Bising nga rimwar sumrek kinrimor manen iti Philippine Area of Responsibility trending among pa di Idol Bernard nga iti Google search ket ng top 1 iti gobernador among apay ag-search dan no awang klase iti kadaldaw Idol Bernard iti trending ti Gob iti Google search o pelang kadatoy walang pasok nga anunsyo, Idol Bernard. Tamang pelang manibod mismo iti PNP Idol Dennis Alipio tatak Aramen.